Canada cubic khua veng pakhata no pangho lo in fiamin kongpuya milem manjia karang nuaya chuti lai chuan meiche pakhat lauthong taka ron tlan chiain a thodeu hlop hlopa midang puina an ngen chuan an lo beng khon du reng lo chunu chu pa ka tlan luta no pangho khan lo hual hnai zelin athil a ati bonuaya no pang pakhat hian alu thira ron tawtir chorin anin fiamna huil roundabout ta an nor luta huil chu no pang te chuan tivir charin chunu chuan akeru atitliaka kongpuya han lem ziang chia khan anunna achan zui tani sasa chu ahna thar thok turin haron chuak chia apain phone a ron fui molin mi ho savenga chung ko pakhat naw om sak don ani rewak lawa au nau pa marco le achian pa ron thlengin an motor hnunga a chuang ve a thui ve tak an tlan hnu chuan mi ho sa hawom na chu va thlengin geta an lo chek uluk hle an tlan lu hnu rewak lawa sasa chu a chuka marco an har sabna eng po inei chuan minron bedon nia helai venga tho hian na kan thok don ti hrengrengla atia an tlan san tani in pakhat chu anei tunu kemilin lo hongin sa akaulut ngala in chung fan kwal pui pa chuan an fanwom tura anin biak tona ati hlotlina wangin lom thua soi zunga thil thlum pereng reng lo tura shilin sa chuan alo ziak thazela nawom tu masain atlan bo san thu kemil chuan a soi chuak bok rewak lova afanu zeilin nen ain melchet tira pona bol tam takomna lowin fiamin mamoi nei chuan min lo khol don nia hatia kemil chuan akal san tani zeili chu atum ngal bura thil hote a titawin atrapa sasain ai tur asiam sak ngal sok chuti lai chuan beka athil thlum pai sak ei alo tuma sasa in lak sak vatin yoyo toy ha khaltir hemi hnu hian zeili chuan kadol pakhat pa ka thei hil dai khongai in min lak pui theiangem atia sasa chuan lo hnialin anun chuarem ti lo thu a shila ma se zeili chuan angen tlata a hruai taringot mai no pang thanghem tak an lo in fiama zeili chu tlan kwalin kawazongange karei lowang atia sasa in halo nga kran phone a khoi sana apia loka chuan thileina bang noi muin khonge no pang chung te hi anom vek le atiril ruwa leya le khathon koma roza khovela nawom tu thaber ti inzia ka hmuwa hoi kwal velin zeili hawa muhlau mase an kawvel pon haron chuk du reng lova tol pashita tol thain abo zui ta mak mai azon kwal shep nu chuan meiche no pang pakhat bianga thil engkai luam a hmuwa chuta le no pang ho chu dingkhong vekin sasa an pan hnai ta thap mai sasa chu amangang man emema in game khela katel velo ti deuh chulin no pang ho chu an ron thuta sasa atlan chiat nu chuan pangai takin hanloin fiam le vekani thodeu hlopin zeili kha a tableta vabia tol pashita atol thu ron shilin avapan lia no pang ho chu a tri hru to chuta hanlo ding khong le veka zai rualin chunglaman ko ka sasa nu pakhatin haron pot thut chunu chu frances nin sasa bula nawom tu thar iniang tiro helai mun hi chua sanbat ro ithi main atia sasa chuan ha shathiam lo hle zeili o ha shazuya konglaya lo thu rengin a hruai ho tani ina thlen hu chuan zeili omdan aron dik lo thuta analutuk tia tlan kwalin sasa in anen diknak chuan akhabe kwal hnuaya nai eng deuh halom veya shruk sakatum lai chuan zeili a chele vak zel reiwak lova aron hil duaka
chu ti lai chuan doorbell lo rin naupang pahnih an lo nia kongka han ron chum ta bur mai sa chuan a hon sak du lova zaili aruma lu tirin Marco a khol ta ni a thil ton kha thil zunga khongain min ron hroi mai te atia Marco an ipanik a chuak le ni kha tin alo ngai thu tak lem lo anin biak mol lai chuan connection hala chezuya bolom na khan naupang pahni kha lowomin zailin halloween fiam puyani sa sain an vin deuh chuan anom dan rondang lamin zaili chu achak ema sa hapot thu thuai yo shruin a shoka haveta bolom na khan ong lowomin nor thak kan tumani sa chu atal chuak thei shama zaili bakchea vai thuain tlan chua atuma kemil nen anin tok hlol sa chuan achunga zaili che dan kha shilin kho adu thu soya kemilin thil thumi pe ni mo alati zui naupang hawan ven chuan an lo pa ngai le vek towa zaili kor thler chu muin thisen akai bok nen kemil a thin rim hle sa chuan minti nat an tum wangani ka soifia thei tin a thodeu hlopa kemilin vin zetin police call ngal ro atia phone atum lai chuan thil tam takangai tua chabi le abek lain inchu achua san tani Marco biakan tum chuan atlang thei reng lova athisen shufai sokin suita paina saranga khan le khatea au thuzia HLAUHAWM khoya pom la ka zong muang che tinia sa chuan suit chu ai tani Marco te chian dun khan mi huan an notify me ka anti ti mol lai chuan sa haron lang hlol eng thil nge thleng han ti chuan anavin hokonga ka shilang cheu kan kal nga langai hatia motora alu pui tani chanchin engkim shilin Frances aton dan le anau omna hmuna thil thlen chunjom dan kha an shil chuan Marco an sa a hauze ka police a khol vai chuan kan tal boi don nia an thil ti theizia hisia em atia sa chuan amang an zia soive ma se Marco an kolei sakal theinan suma khol sak thin thu a soi chuaka I mahun han ti chevek theiani kanin ti felanga kan ho don nia atia a thian pa bula hakal san parka no pangin fiam hawa mupha a en reng lai chuan dingle thapin sasain aunau pa hakau wata Marco ron thulutin no pang ho in fiam na park lei hnuaia pil riai chu an en renga khi natakin aron tle zui anom na chu a hing dura Marco na thian pa motora lut wat tura lotin anom na chuan park kha aron in sona Marco thian pa kha thirin thil tlangin a thi der mai Marco an tol pashita a thian pa ruang tol lut lai a hmana an lu ve nak chuan mei cheno pang pakhat aron wak chho Marco chu atang trepa sa in aron kai chuak manani anom na chu chua sanan tuma chuta sa pi puin halo hlaplet topa tol pashita engamo hian nuk lutin abo zui tahmak mai Marco amangang ema ake hliam tuam thain sweet kha aya anau zon mu nge ya tumani Frances kha hawazong chuaka anau chanchin shilin helai mun hi chuasan turin hilo shil toa eng thil nge thleng chia min shil ro kanau chan chuak ka duni hatia ma se alo chang thadu hau lo mai boina laka fi hlima du wang ni na soya Marco an kanau tel lo chuan helai mun hi ka chuasan don lo tin angen tlata Frances chuan map a entir tani mun chan chana kwaron chawin helai muna hian hri lenga no pangle an chung te chuan kain thunu nan ni lai chuan engma an hriat lo thu soi chuti lai chuan an pia luka no pang in fiam na chu a en renga aron chuak le to ni so tin a chen na hroi luta
kum khat liam ta khan au hmeichhia Grace chu LEI HLAUHAWM tak chuan ala bo to thu soi lein inau chu chan thei ani to lo atia ma se Marco meidona tum reng lo thenom teina no pangpul kha achukwa alut thata mia mai hri chuan LEI a om munzau tak alo khuar to no pangtele han chung te alo lak to te chu thunu naumin bia kan hre thei reng lo Marco chuan anawa zong zela ato pa sa chu no pangin le malo thuin toi sakhoi miala hria kai to ti hai rual ani lo Marco chu a bulloka thuin an chung ko chanchin a hril mela I bek karon ken sakche sin tin sweet kha achung zona buna sa in han ei chia chu laptopin a khur ngal chora reivak lova aron har chuak ta ni an unau chuan aning kwa vongvonga midangai sakman ani lo tin Marco chuan tlan chua puya tuma no pang hawin han lo hual thap Marco an anau atlan chiat tira no pang ho chuan kilbial zelin sa in meiche pakhat thun betlata om hawa muwa no pang ho kha athunun niom takani sa in a shikai chu in ne tir lo tura thilin heta tang hian ka hruai chuakang che atia Marco no pang hoin han lo bor khat vek to Grace ani kha aron ti choka sa in a hming an lam chuan aum dan rondang lam devin no pang ho po han top ve ngala Marco ron tlan phei vatin sa in kan puyangai hati chung chu a hruai chuak lui ta ni ge tan hon nu chuan sai om hanuap thei lova LEI mi te kha chan theian lani hri kha dar zelin rampum boina a thlen dona sin ti top ka duni hatia atlan let a thut mai pul kha alo phui vek to Marco ron thlengin ka puyang che let dan kong om hatia Frances an wa mutani until tu man han hril chuan alo pui du mai lova ma se sa in Grace po haladam ti le chan chua thayani thu a hril hnu chuan eng thil nge in mamo aron ti chuak thil thum ha nei zong an lakhoma chung ho chu chudipin Frances in hri ron chua to na kwa zong a khan thelu turin hatia anin sem dar tani thil thum an thelu zel hnu chuan parka tolpashi tomna chia kha maba kan nei to sa vakalin Camille le Zaili an lo om reng mai Camille chuan ka fanu hi ngai dam dilla thalo mo alo tia sa chuan enga ma ngai lovin a thil ken lai chu han thelu tuma Zailin lo dangin ati buak sak ta vek mai sa chuan aom dan hi I muthiam lo em ni I fanu hian HLAUHAWM takakay ani atia Camille om dan aron dik lo chan hri alo kai ve renga no pang chung te dang ron kalbel trawin sa chu an hual beta amang ang hle an pot luaya chuti lai chuan Marco khan thil thuma lo thein an veng nu le pa ho chu an tludwa la tlan chia tan tum lai chuan an ron ding chuak le sa chu Camillein motor chunga paipa vetin anor beta au nau pa midangin an lo man bet ve bok in buk na zoom taka Marco ke an chil tir sia sa hena kan huan ti faina kha mangro sugar tam tak pa ani kha aron ti choka sa chuan Camille te nu fa phu tuarin midang po an lo ding khong ngal vekani hilti faina teng chu akin au nau pa hakai thova khomi te kha an ron har chuak le to sa an zuya tolpashi tomna lon chhawin a han bun taroi mai khochunga shikai zong te an ron har chuaka a then LEI ta ron chuakin sa in Grace alo kwa avata au nau pa le Frances tenen chuan chulai mun chu an chua san ta ni